kusung kusung hamjangmung tongthoktok ungnai o nukhung kisa misa hamjangma maya abo bailai nukhung khamaya rang puisani hamjangmung jora kisani sinimung rang puisa tongo haifana hamjangma kwrwi o nukhungo khakchangma kwrwi kubui bwkhabai hamjangnai kwthar hamjangmano borom rwnai kusung kusung no nukhung tikinai rang puisano khamainai rangsa rok phaina torjaknai o nukhungo jwngjal phainai total hamjangnai rokni bwkha tula rang nokhe bwkha ula ula kubui hamjangnai rokni bwkha hulung hamjai thangnai bo thwiya kusung kusung tongthoknai o nukhung rang puisale saktungsani bagwi hamjangmale thwiya kusungni bagwi rang tongkhe bwswk khas rang o rang nungno borokni bikrang.